ʻOia mau, tō niʻa iho tātou i te reni a te reo o te tiʻaturiraʻa, e tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te poʻipoʻi, te fārerei faʻahouraʻa ia tātou, i roto i te haʻapurororaʻa, i roto i te mau parau tā tātou e paraparau i te roaraʻa o teie hora, e te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, i te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou e tae noa atu i tō ʻoutou oraraʻa, e hōroʻa mai te ʻoaʻoa nō tātou i te ʻiteraʻa tātou i te hinaʻaro o te Atua, i tōna pupu taʻata i te fenua nei. Māuruuru ʻoutou, tē ātea ia mātou, tē fātata mai, tē mātaʻitaʻi mai ra ia mātou, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana. E roto pū ia tātou i teie poʻipoʻi, tē vai ra te ʻorometua Roger, ʻia ora na, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na, Carita, e ʻoaʻoa atoʻa nei au i te ʻāmuiraʻa mai roto pū ia tātou, nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Nō reira, ʻa tae atu ānei teie manaʻo i te tāpaʻo o te aroha i tō tātou mau hoa atoʻa, tae noa atu i tō tātou ʻorometua nō, i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. Māuruuru e te taeaʻe Mauna, tō ʻoe haʻapaʻo-maitaʻi-raʻa i tā ʻoe faʻanahoraʻa, tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e fānaʻo mai i tā tātou mau paraparauraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, e tae noa atu i tō ʻoe hoa vahine, tō ʻoe ʻutuāfare. E tae noa atu i te mau tino ʻorometua, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i tā ʻoutou haʻaraʻa. Tē vai atoʻa ra te ʻorometua Noho, ʻia ora na, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na, tuahine Clarita, ʻia ora na, te ʻorometua Roger. ʻIa maitaʻi roa tātou i teie mahana, ʻia ora na i te feiā e faʻaroʻo mai ra, mātaʻitaʻi mai ra ia tātou. Tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, tē riro ra i te haʻapaʻo i tā tātou haʻapurororaʻa nō teie poʻipoʻi. ʻIa maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru. Hou tātou e ani ai i te ʻorometua Noho e faʻaoti mai tātou, ʻia ani te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i roto i tā tātou paraparauraʻa i teie mahana, tē hinaʻaro nei au e taiʻo i te hōʻē ʻīrava i roto i te Taramo 119, ʻīrava 97, tē nā ʻō ra, tē rahi roa nei tōʻu hinaʻaro i tā ʻoe ra ture, ʻo tōʻu ia manaʻonaʻoraʻa i te mau mahana atoʻa nei. Māuruuru, e te ʻorometua Noho, nehenehe ānei ʻoe e faʻaoti mai i te pure nō tātou? Nā reira, pure tātou i te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru nō teie fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau, ʻia riro ʻoe ei arataʻi, faʻaitoito, e te ʻarama nō teie parau tā mātou e tuatāpapa atu nei. ʻOhipa mai tō ʻoe Vārua i rotopū ia mātou, ʻia riro teie nei mau parau ei haʻapiʻiraʻa nō mātou atoʻa i te anotau hopeʻa. Fāriʻi aroha mai tā mātou pure i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru nō teie pure, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, tō niʻa iho i te parau a te Atua, ʻo tē arataʻi ia tātou, ʻo tē faʻaora i tō tātou oraraʻa pae vārua. Tēnā rā, e ani vau i te ʻorometua Roger, e te ʻorometua Noho, ʻorometua Roger, nā mua faʻahaʻamanaʻo mai, e aha te mau parau tā tātou i tuatāpapa mai i teie mau mahana i maʻiri aʻenei. Mai te ʻōmuaraʻa mai teie nei hepetoma, ʻoia tā tātou tumu parau maoti rā ia te hitiraʻa te mārama mai roto i te pōiri, ā. ʻUa ʻite mai tātou i te mahana mātāmua ra, maoti rā ia te tuatāpaparaʻa ia tātou i te mau rāveʻa atoʻa tā Tātani i faʻaʻohipa mai na. Tae mai i te mahana, nō te faʻaruri-ʻē-raʻa, faʻahuru-ʻē-raʻa atoʻa i te parau a te Atua, e nō te tae roto i te parau nō te haʻavāreraʻa, nō te mea e parau te Atua, e parau mau tāna i faʻahiti nei, terā rā Tātani, faʻahuru-ʻē Tātani i te parau i parauhia e te Atua, e huru atu ā mai roto mai i tāna parau mau, ā. E tae ʻānoʻiraʻa, ʻānoʻi Tātani i te parau mau, e te mea atoʻa tāna hinaʻaro ra ʻia nehenehe te taʻata ʻia vare, e te reira te parau nō te faʻahemaraʻa, tae parau nō te ʻānoʻiraʻa. E muri mai, ʻua tuatāpapa mai tātou ia hoʻi ia i te mau aʻoraʻa, te mau faʻaararaʻa, tā te ʻāpōsetolo Pauro i faʻahiti nei i roto i te puta ʻOhipa i te pene 20, ā. I te mau tīaʻi nō te ʻĒtārētia i terā tau, ʻĒtārētia nō ʻEfetia. ʻOia ia, ʻia nehenehe rātou ʻia ara, nō te mea e tiʻa mai te tahi mau taʻata, mai tō mai hoʻi i rotopū hoʻi rātou, nō te parauraʻa i te tahi mau parau ʻino, ʻoia nō te arataʻi ia rātou, i faʻaātearaʻa ia rātou i te parau a te Atua, i te parau mau, ā. E tae noa atu i te parau atoʻa nō te hāmani-ʻino-raʻa, faʻariroraʻa i terā mau taʻata, mai te mea ra, e ʻere te parau tano tā rātou e parau ra, mau taʻata hereti, e ʻite tātou i te mau hāmani-ʻino-raʻa i roto i te roaraʻa o te mau tenetere, ā, e tae mai tō tātou tau, ā, pere e pahi nei o tātou, ʻaita tātou i ʻite roa ra i te reira, mai roto i te tahi atu ā mau fenua, tē tupu nei te tahi mau hāmani-ʻino-raʻa, tāpeʻahia te tahi mau taʻata, nō te faʻahitiraʻa rātou i te parau a te Atua, te parau nō Ietu, e aha atu ā, ā. E mai te tuatāpapa mai tātou inanahi ra, ʻoia ia i ʻō tō tātou ʻiteraʻa i te faʻaʻohiparaʻa o Tātani i te tahi mau rāveʻa, nō te mea hoʻi te tahi mau tiʻa faʻaroʻo. ʻOia te fā a Tātani, maoti rā ia, i te tūraʻiraʻa i te taʻata, nā roto i te tahi mau faʻanahoraʻa, e ʻere te mea ʻōhie i māramarama, nā roto i te tahi mau faʻanahoraʻa, e te reira ʻua tau atoʻa te reira te parau a te Atua. Nō reira Tātani i ʻimi ai te mau rāveʻa atoʻa, ʻia haʻapaʻo i te taʻata, ʻia taiʻo, ʻia ʻite, e aha te parau i pāpaʻihia i roto i te parau, i roto i te Pīpīria, i roto i te parau a te Atua. Nō te mea, i roto i te parau a te Atua, ʻitehia ai tāna mau haʻavare, tāna mau rāveʻa, e te ʻimiraʻa, e faʻatearaʻa i te taʻata i te Atua. Ā? Ā, ʻua ʻite mai tātou i te reira parau atoʻa inanahi ra, maoti rā, i roto i te ture a te Atua, tē ʻite nei tātou i te piti o te ture, nā ture 10, maoti rā i te parau ia, ʻeiaha ʻoe e haʻamori i te ʻĪteraʻera. Nō reira, nā te rāveʻa a Tātani, te ʻānoʻiraʻa i te parau mau, e te haʻavare, ʻua ō mai te parau nō te mau ʻītoro, e te reira faʻanahoraʻa, nō te mea ia te faʻanahoraʻa a te mau ʻētene. ʻA tahi, te piti, ʻia au hoʻi i te ture maha, i roto i nā ture 10, te parau ia nō te tāpati. E te tāpati a Iehova, terā hoʻi i roto i te puta Tenete, i te pene 2, te ʻīrava 2, te ʻīrava 3, maoti rā ia, te hitu ia o te mahana o te hepetoma. Tā tātou e parau nei te mahana, nā te reo Tahiti, e mahana māʻa. E i te parau mau, ʻia i te parau a te Atua, e ʻere te mahana māʻa, e tāpati teie nā Iehova, te hitu o te mahana o te hepetoma, tā tātou e tuʻu nei nā, e piʻi nei nā te reo Tahiti, e mahana māʻa. ʻAita, terā te tāpati mau a Iehova, a te Atua, tei pāpaʻi i roto i te maha o te ture, nā ture 10. E faʻaʻite tā mea, ʻua haʻapāpū tō tātou i te reira, ʻoia te ture a te Atua, te reira paha te mea, ʻaita te Atua e hōroʻa noa i roto i te hōʻē taʻata nō te pāpaʻi i te reira. E faʻaʻite te reira ʻīrava anaʻe i roto i te Exodo i te pene 31, nā te Atua e pāpaʻi nā ture 10 i niʻa iho nā papa e piti, nā papa ʻōfaʻi. Te auraʻa e vai ra i muri mai i te reira, nā papa ʻōfaʻi maoti rā, e vai terā, nō te mea te reira te niu o te faʻatereraʻa a te Atua i niʻa i te raʻi, e i niʻa atoʻa i te fenua nei. E te papa ʻōfaʻi maoti rā, e vai ʻōna, ʻua vai na, e vai ā, e a muri noa atu. Terā rā, nā roto mai i te tahi mau tiʻa faʻaroʻo, ʻua ʻimi Tātani i te mau rāveʻa atoʻa, i te tātou i te reira, taiʻo faʻahou nei tātou i te tahi ture 10. ʻO tei hāmanihia. E te reira rāveʻa atoʻa te reira nā Tātani. ʻUa faʻaʻorehia te piti o te ture, e terā ia ture, parau ra ʻeiaha ʻoe e haʻamori i te ʻĪteraʻera. ʻĀreʻa rā, ʻua faʻaʻorehia te reira ture, te piti o te ture. ʻĀreʻa rā te ture 10, terā ia te 10 o te ture, terā ʻeiaha ʻoe nounou, ʻua vāhihia ʻōna e piti tuhaʻa. Terā ia te auraʻa ʻia taiʻo anaʻe hia, 10 roa, 10. Terā rā, e ʻere te reira te ture mau a te Atua, e ture te reira, ʻua hāmanihia e te taʻata, terā rā, ʻua ʻite tātou ē, te reira rāveʻa, mea nā roto mai ia Tātani, te faʻahuru ʻē ra, nō te mea ʻaita Tātani hinaʻaro ʻia haʻapaʻo, ʻia auraro te taʻata. ʻIa noa te ʻātimi i te mahana, i te mau taʻata atoʻa, te mau mea atoʻa tāna i poiete. ʻIa auraro i tāna ture. E aha te tumu, nō te mea, ʻua here te Atua i te taʻata, tae noa atu i te mau mea atoʻa tāna i poiete. E te ture ra, maoti rā, te faʻaʻiteraʻa mai ia i te hinaʻaro mau o te Atua. Nō te tāʻatiraʻa ʻōna e te taʻata, tāna i hāmani, ʻia ʻite i tōna ra huru e tōna ra hōhoʻa, nā ture maha ia, mātāmua, ʻāreʻa nā ture e ono, muri mai te reira, maoti rā ia, terā ia ʻatiraʻa i roto i te taʻata, e tōna taʻata tupu. E nā ture maha mātāmua, mau te faʻaʻite te reira te hinaʻaro mau o te Atua, i roto i terā ʻatiraʻa ʻōna e te taʻata. Te mea ʻua here ʻōna i te mea tāna i poiete. Tōna ia ʻatiraʻa, e te ture maha, maoti rā ia, te hitu ia o te mahana o te hepetoma, ʻoia te tāpati, ʻo tāna i haʻamau, i maitaʻi nō te taʻata. Te ʻōmuaraʻa ra, i roto i te puta o Tenete, i te pene 2. E oti, haere mai terā nā ture e ono, maoti rā ia terā e ʻatiraʻa te taʻata, e tōna taʻata tupu. E te reira, ʻia nehenehe te taʻata, ʻia here i tōna taʻata tupu. Mai te Atua i here mai iāna. E te tere tātou, ʻaita noa te ture 10 i faʻaʻite mai te hinaʻaro mau o te Atua, tōna ʻatiraʻa e te taʻata tāna i hāmani. Terā, hinaʻaro o te Atua, terā ʻatiraʻa, i roto i te taʻata e tōna taʻata tupu. E nā tuhaʻa e piti, i roto i te ture 10, maoti rā ia, te here ia i te Atua, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō pūai atoʻa, mā tō vārua atoʻa, e te piti o te tuhaʻa ra, ʻoia nā ture e ono. Maoti rā ia, terā ia hereraʻa, tō ʻoe taʻata tupu, mai iā ʻoe atoʻa ra. E ʻite ra tātou te mau rāveʻa atoʻa tā Tātani i faʻaʻohipa. Nō te ruri riʻi ra i te parau a te Atua. E huru atu ā nātura 10. Nō te mea i teie mahana, tātou ïa. Faʻaʻorehia te piti o te ture, ʻia ʻoe haʻamori i te ʻōtai. E te ture 10 ra, ʻua vāhihia e piti tuhaʻa. E taiʻo noa hia i teie mahana ra, 10 hoʻi. E taʻa ra tātou i te rāveʻa atoʻa tā Tātani i faʻaʻohipa. Tēnā, voilà, tēnā ʻoe e tō ʻōvau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Faʻaʻite ʻōna i te parau mau i te taʻata, tēnā ʻoe ra haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe, tā ʻoe nā te parau mau. Tā ʻoe nā parau, te parau mau. E tā Tātani ʻohipa mai tā ʻoe parau ra, e tō ʻorometua Roger, te faʻahuru ʻē ra ïa, te ʻimi ra ïa, e faʻaō mai te haʻavare, faʻaō mai te mea te feiā i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. E ʻere ānei? E ʻere. Faʻahuru ʻē ra, te ruri ʻē ra. E hiʻo nei tātou, mea huʻa roa te vāhi faʻahuru ʻē ia. E hema rā tātou. Nō reira tātou e paraparau ai ananahi ra. ʻIa ʻite rā ʻīrava tā tātou e taiʻo, e tā tātou e taiʻo faʻahou i teie mahana, maoti rā ïa, terā ïa tā Pauro e pāpaʻi ia Timoteo, i roto i Timoteo 2, pene 3, te ʻīrava 16. Mau parau atoʻa e pāpaʻihia ra, ʻua faʻauruhia mai te Atua. Terā ïa mai te ʻīrava mātāmua o te puta o Tenete, e tae atu i te ʻīrava hopeʻa o te puta ʻApotarupo, te tāʻatoʻaraʻa o te parau a te Atua, ʻua faʻauruhia mai e te Atua. E tē vai ra te ʻīrava atoʻa tā tātou i faʻahiti ananahi ra, roto i te Petero 2. ʻEre paʻi ïa, ʻōna i te hinaʻaro taʻata, pāpaʻihia i te parau a te Atua, ʻaita. Mea tūraʻihia ra e te Vārua Maitaʻi. I pāpaʻi e te taʻata, nō ʻō mai te Atua i tāna parau. Mau parau moʻa atoʻa e pāpaʻihia mai, faʻauruahia mai. E ʻere ānei te ʻorometua Noho, i roto i te faʻanaho, e aha tō ʻoe manaʻo i tā tātou paraparau inanahi ra, e hou tātou e tomo atu i te paraparau nō teie mahana. Māuruuru, tuahine Clarita, i roto i te tahi ʻīrava tā hinaʻaro e taiʻo atu i teie taime, i roto i te ʻApotarupo pene 12, te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e teie nei, ʻa ʻoaʻoa e te mau raʻi ra. ʻOutou atoʻa hoʻi ʻo tē pārahi i reira ra. E ʻati rahi hoʻi tō te fenua e tō te tai, tei raro atu na hoʻi te tiaporo ia ʻoutou na, e riri rahi hoʻi tōna, nō te mea ʻua ʻite ʻoia e maʻa taime poto tōna e toe nei. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, maoti rā terā manaʻonaʻo tō Pauro ʻia tae i te taime ʻoia e vaiiho ai i te ʻĒtārētia o ʻEfetia. Tē vai ra terā hiʻo ātea i roto iāna nō teie nei ʻĒtārētia ʻo tei haʻamauhia. I roto i te mau haʻapiʻiraʻa ʻo tei vaiihohia i roto i tō rātou ʻāʻau. E tē vai ra terā manaʻo ē, e riro te tahi pae tē haere mai i te faʻahuru ʻē. E teie mau taʻata e ʻere nō rāpae, nō roto atu nei hoʻi. Terā rā, ʻua ʻite tātou i roto i terā 12 pipi tā Ietu i māʻiti. Tē vai ra hoʻi te parau a te Pīpīria ē, ʻua ō mai ra, ʻua uru mai ra Tātani i roto ia Iuta Itakariota. Teie nei e hiʻo na tātou i roto i te reira mau manaʻo, ʻia tae mai i roto i te tau Pauro, tē vai ra te reira manaʻonaʻoraʻa, e te reira atoʻa te manaʻo e au ia tātou atoʻa ʻia roaʻa i teie anotau hopeʻa. Te manaʻonaʻoraʻa, te pārahi atu i te pure, i roto i te feruriraʻa, i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, te faʻaararaʻa i te ʻĒtārētia a te Atua, te faʻaararaʻa i te mau taʻata atoʻa, e au tātou i haʻapaʻo maitaʻi nō te mea tē vai ra te mau taʻata e nehenehe e haere mai, hōhoʻa māmoe tō rātou. E huru māmoe tō rātou, ʻāreʻa te roto ra i roto taehae. E au tātou ʻia pāpū maitaʻi atoʻa ē, ʻaita Tātani e vaiiho ra i te parau mau i te hiti. Tē vai ra te parau mau i roto, terā rā, mea ʻānoʻihia, ʻua ʻānoʻihia e te haʻavare. E ʻere te haʻavare noa tāna e tuʻu mai ra. ʻUa tuʻu mai hoʻi ʻōna, ʻaita ʻōna e tūraʻi Pauro i te parau mau i te hiti. ʻUa rave mai ʻōna i te tahi tuhaʻa tō te parau mau, te rahiraʻa rā i roto i taua parau mau ra, te haʻavare ia. E ʻere paʻi ē, ʻua tūraʻi Pauro ʻōna i te parau mau i te hiti. ʻUa tāpeʻa mai ʻōna i te au, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻore ʻia ʻite roa ē, e aha rā teie ʻohipa e ravehia mai nei. Teie nei nō te mātaʻitaʻi i te reira ʻohipa, e nō te hiʻo maitaʻi ra mea faufaʻa ʻia roaʻa ia tātou te Vārua o te Atua, nō te arataʻi ia tātou e te reira ia tā Pauro e parau ra ē, ʻāreʻa ʻia reva e au. E tomo mai te mau roto taehae i roto, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, e tāʻiri i tā rātou nā, e haere mai, e faʻahuru ʻē i te mau haʻapiʻiraʻa, e haere mai taui i tō rātou ʻāʻau, fāriu vāhi ʻē, e ʻua ʻite tātou ē, ʻua manuia i tō hoa te tiaporo i roto i te mau tenetere i maʻiri, e tae mai i teie mahana. E rave rahi te taʻata ʻo tei taʻero i te reira mau haʻapiʻiraʻa, tei taʻero i roto i te reira mau tiʻaturiraʻa. E nō te tātara i te reira i roto i te ʻāʻau o te taʻata i teie mahana, mea rave ʻatā. E rave ʻatā nō te tātara, nō te aha, nō te mea mai te hōʻē tumu rāʻau, ʻia tanu-anaʻe-hia ʻōna, ʻia tae i te taime e paʻari ai tōna aʻa i roto i te repo, mea rave ʻatā i tātara-anaʻe. Terā rā, ʻia tae anaʻe rā i te taime e matara ai, ʻua ʻite ia tātou ē, e aha rā te ʻohipa e topa i muri mai. Teie nei te haʻapiʻiraʻa rahi tā tātou e tāpeʻa mai inanahi, terā ia ʻāʻau manaʻonaʻo. E haʻaineineraʻa, e ʻiteraʻa, e terā nō ʻō mai te Atua ra, e terā nō ʻō mai te tiaporo ra. Nō te mea, ʻia hiʻo mai teie nei tātou i te parabole nō nā fare toʻopiti, hōʻē i niʻa i te papa, e hōʻē i niʻa i te one. Hōʻē ʻōhoʻa fare teie. Hōʻē ā ʻū, hōʻē ā hāmaniraʻa. Te mea rā e faʻaʻite mai ra, hōʻē tei niʻa i te papa, hōʻē i niʻa iho i te one. Nā te ua i faʻaʻite, nā te mataʻi i faʻaʻite, i ʻō te ʻiteraʻahia ē, terā nō niʻa i te papa, e terā e ʻere nō niʻa i te papa. Teie nei hōʻē ā huru atoʻa i teie mahana, e tē hinaʻaro nei te Atua e faʻaitoito ia tātou, ʻa tahi roa ʻia roaʻa ia tātou terā ʻāʻau pure, terā ʻāʻau manaʻonaʻoraʻa i te tahi pae, ʻaore rā tātou atoʻa i te tahi mau taime, ʻaita tātou e hahi ʻē atoʻa ra, i roto i te mau mea tā tātou e rave nei, manaʻo noa ai tātou e mea maitaʻi, e terā rā ʻua haʻapāpū te Atua i tōna tāvini, te perofeta Itaia, te pene 55, i te ʻīrava 8 ē, e ʻere tōʻu ra manaʻo i tō ʻoutou ra manaʻo, tōʻu ra mau haereʻa i tō ʻoutou ra mau haereʻa. Nō reira, e au ia, ʻia roaʻa ia tātou te paʻari e te haʻehaʻa i te ʻite, terā nō ʻō mai te Atua ra, e terā e ʻere nō ʻō mai te Atua ra. Te tahi ā manaʻo, tuahine Clarita. Māuruuru, e te aroha o te Atua, tē faʻaara noa mai ra ia tātou. Faʻaara noa mai ia tātou i te mau mahana atoʻa, e terā rā, te piʻi te aroha o te Atua, tē vai atoʻa ra tōna ʻenemi ʻo te tiaporo, tē faʻahapa noa ra ʻōna i te mau faʻaararaʻa a te Atua. E ʻere ānei, e tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o teie mahana, tē nā ʻō ra tāna parau, te parau mau a te Atua. Tē nā ʻō ra e rāmapa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, nō te tūrama i tō tātou mau ʻēʻa. E aha te parau a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, e nō te aha vetahi mau taʻata ʻua riro mai rātou e mau roto taehae i te ririraʻa ʻia faʻaʻitehia te parau a te Atua. E tae roa atu, e ʻōpani i te mau taʻata ʻia taiʻo i te Pīpīria, nō te mea e ʻitehia te aroha o te Atua i roto. E ʻere ānei te ʻorometua Roger? ʻOia, ʻoia mau ā, teie nei tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei mahana, maoti rā te parau, ʻoia, te parau mau a te Atua, te parau a te Atua, tō tātou pāruru, tō tātou pāruru i mua i te aha, i mua i te mau faʻahemaraʻa a Tātane, a te tiaporo. E, nō reira tē vai ra te mau ʻīrava e hōroʻa mai na tātou nō te taiʻo i teie mahana, maoti rā i roto i te Ioane i te pene 17, ʻua faʻaʻite na tātou i terā mau ʻīrava inanahi ra, nā reira nei tō tātou i taiʻo. Teie nei e pure teie nā Ietu i faʻatae i tōna metua. E te piti i hōroʻahia mai, terā hoʻi ʻia faʻaʻitehia tātou i terā ʻīrava inanahi ra, i roto i te puta ʻOhipa i te pene 20, te ʻīrava 32. I roto i teie nā ʻīrava e piti, maoti rā, te haʻapāpū ra Ietu, e faʻaʻitehia tā ʻīrava inanahi ra, ʻia haʻamoʻa ʻoe ia rātou nā te tā ʻoe parau mau, ʻo tā ʻoe parau hoʻi, te parau mau. ʻA tahi, e te piti i roto i te puta ʻOhipa, te haʻapāpū atoʻa ra ʻo Pauro ē, ʻia nehenehe ʻoutou e haʻamau i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau a te Atua. E te tumu nō te mea te parau a te Atua, e heheuraʻa teie. E heheuraʻa teie, nō te hinaʻaro mau o te Atua nō tātou te taʻata nei. I roto ānei i tōna oraraʻa i teie mahana. I roto atoʻa i tōna oraraʻa e faʻahereherehia mai ra, nō te mau tau i hoʻi mai Ietu. ʻA tahi, te piti, i roto atoʻa i te parau, faʻaʻitehia ai i te mau rāveʻa atoʻa tā Tātane faʻaʻohipa, nō te faʻahemaraʻa i te taʻata. ʻOia, nō te faʻatearaʻa i te taʻata i te Atua, ʻoia, i te puna o te ora. I roto atoʻa i teie nei parau. E nō reira, e rāveʻa nō tātou, nā hoʻi faʻaʻitehia anaʻe ra, e rāveʻa nō tātou e ʻite ai terā mea mau, terā mea haʻavare. E au ia, ʻia faʻaauhia. ʻIa heheuhia. ʻIa faʻaauhia i te parau a te Atua. ʻOia. Nō te mea i roto i te parau a te Atua, tātou e ʻite ai ē, terā parau mau terā, terā e haʻavare terā, terā nō mai te Atua ra, terā nō mai a Tātane ra. E te piti, parau faufaʻa rahi atoʻa terā i faʻaʻite mai tātou, e taiʻo roa i terā nā puʻe ʻīrava ra. Maoti rā ia, e au hoʻi ia, faʻaʻite i te parau nā tō metua nō, maoti rā, e au ia te Vārua o te Atua. Nō te mea, faʻaʻohipa Tātane i te tahi mau rāveʻa, e ʻere te mea ʻōhie, ʻia ʻite ē, terā e haʻavare. Nō te mea faʻaʻohipa atoʻa ia i te parau mau, mai tāna i faʻaʻohipa i mua ia Ietu, ʻua pāpaʻihia. E ʻua faʻaʻohipa i te parau pāpaʻihia, te pāpaʻi Taramo, e 91, te ʻīrava 11. ʻAita rā i faʻahiti tāʻatoʻaraʻa o te ʻīrava. Terā tātou, nō reira, E te faʻaitoitoraʻa nō tātou, e ʻo tātou ʻia tuatāpapa hōhonu i te parau a te Atua, nō tātou iho. ʻIa hoʻi ia i te mau rāveʻa, maoti rā, mau parau atoʻa e faʻahitihia mai. Mai roto mai i te parau a te Atua, ʻaore faʻahitihia mai e te taʻata, e ʻo tātou ʻia heheu, ʻia hiʻo maitaʻi, ʻua pāpaʻi mau hia ānei mai terā, i roto i te parau a te Atua. ʻIa paʻi tātou faʻaroʻo tariʻa noa. Mā te tiʻaturi ē, noa atu ē, ʻo vai. Nō te mea atu ra ki te tuatāpaparaʻa tā tātou, tuatāpapa mai teie nei, i teie nei hepetoma. Tē nā ʻō ra terā tumu parau, tuatāpapa mai tātou ia ʻanahitu. Tē nā ʻō ra, te māramarama, te tumu o te mau ʻaroraʻa. E faʻahiti na tātou i terā parau i te ʻōmuaraʻa mau i teie nei hepetoma. Ia, e faʻaʻohipa ʻo Tātani i te mau taʻata māramarama, i roto i te ʻĒtārētia. Exact. E aha te tumu, nō te mea ʻua ʻite maitaʻi ʻoia, mai roto mai terā mau taʻata māramarama, ʻaravihi i te paraparau, ʻaravihi i te ʻōpaʻa, i te tātara i te parau a te Atua, e faʻaʻohipa mai Tātani i te reira mau rāveʻa, nō te faʻahemaraʻa i te taʻata. E aha te tumu, nō te mea, te taʻata ʻaravihi teie, taʻata māramarama teie i te tātara i te parau a te Atua, nō reira, nehenehe tātou e tiʻaturi. E ʻere mai te reira. E faʻaʻohipa Tātani i te mau rāveʻa. Exact. E ʻere te mea ʻōhie, tāpeʻa parau nā te reo farāni ē, subtil. Subtil. E hau roa atu ā, piri atu ā tātou i te tau. E mea tō tātou Fatu Ietu, nō te mea ʻua ʻite tō Tātani, ʻua ʻite e paha, e tō Tātani tō tōna. ʻUa hau ā Tātani i te parau a te Atua ia tātou. ʻUa ʻite maitaʻi ʻoia, ʻua poto roa tōna taime. Taime, e. Nō reira, ʻimi ʻoia i te mau rāveʻa atoʻa tāna e nehenehe, i roto i tōna ʻaravihi, nō te hutiraʻa i te taʻata, nā muri iāna, ʻia nehenehe ia rātou i ora, i te ora mure ʻore, ia rātou ʻia ineine nō te hoʻiraʻa mau Ietu. Nō reira, faʻamoʻe mai mai te reira ia tātou, tē nā ʻō tātou i te parabole, parabole. Mataio te pene 24, ʻua faʻahiti Ietu, tāpaʻo mātāmua, ʻia aroha hōʻē noa aʻe taʻata e faʻahema ia ʻoutou. Terā te tāpaʻo mātāmua. Hou te roʻo tamaʻi, te ʻāueueraʻa fenua e haere atu ā. Haere mai tātou i te pene 25, mai te ʻīrava 1 tātou i te ʻīrava 13, nā parabole, nō nā paretenia 10. Haʻapāpūhia, e pae paretenia maʻamaʻa, e pae paretenia manaʻo paʻari, sage. Sage. Vierge folle et sage, hein? Teie rā, nā vai faʻataʻa ʻē? Piti atoʻa, nā pupu e piti atoʻa, rāmepa. Ok? Te haʻamataraʻa mai, piti atoʻa, hinu. Pau atu ra tā te hinu. Terā rā i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, nō te manaʻo ra e tae ra te tāne haʻaipoipo. Pau atu ra terā nā hinu, nō nā tā paretenia pae maʻamaʻa, pau atu ra tā rātou hinu. Teie nei, e aha te taipe o te hinu? Maoti rā, te Vārua Maitaʻi. Tē mohemohe atu ra tā rātou rāmepa. E ani atu ra rātou i terā nā pae paretenia paʻari, hōroʻa mai tā ʻoutou, ʻaore rā, hōroʻa mai te hinu nā rātou. Nā atu ra te nā paretenia paʻari e haere, ʻa hoʻo mai tā ʻoutou. I tō rātou haereraʻa, tē hoʻi mai tāne haʻaipoipo. Terā tātou, e au te hinu, maoti rā te Vārua Maitaʻi, nō te tauturu ia tātou, ʻia māramarama tātou ē, terā mea maitaʻi. I mua i te Atua, Exact. Nō te mea, nehenehe tātou e manaʻo ē, terā mea maitaʻi. E terā mea ʻino. Tātou terā e manaʻo ra, e faʻaʻite ra terā ʻīrava e ʻaru i roto i te Itaia. Terā parau a te Atua ē, e ʻere paʻi tōʻu manaʻo, e hōʻē ā, e tō ʻoutou. Teie nei, e aha te rāveʻa tātou i te terā manaʻo terā nō ʻō mai te Atua ra, e terā e ʻere te manaʻo nō ʻō mai te Atua ra. Maoti rā, te Vārua o te Atua. Nō te mea, ʻoia anaʻe tei faʻauru i te mau taʻata i pāpaʻi i te parau a te Atua. Nō reira tātou i paraparau atoʻa i terā parau inanahi ra. E rāveʻa tātou e māramarama ai i te parau a te Atua, maoti rā, e ani tātou i te mau taime atoʻa o te Vārua Maitaʻi o te Atua, nō te tauturu ia tātou. ʻIa ʻite terā mea maitaʻi terā. Nehenehe tātou e faʻaʻohipa i te reira i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi, nō te mea mea maitaʻi terā, ʻia au i te hiʻoraʻa a te Atua. E mea ʻino terā, ʻia au i te hiʻoraʻa a te Atua. E ʻere mea ʻōhie, e hiʻo na tātou. ʻOia ia. Tāre roa i nō, puʻohuri nō. ʻIa taiʻo na tātou i te Mataio i te pene 16. Mataio i te pene 16. Mai te ʻīrava 13, haere atu i raro. I terā taime, ʻo Ietu e tāna mau pipi, haʻapoto noa vau. E ui Ietu tāna mau pipi, i te uiraʻa mātāmua. i te hiʻoraʻa a te taʻata. ʻO vai vau? Te parau ra, te parau te pae, ʻo Eria ʻoe, te pae ʻo Ioane Papetito, e atu. Piti tō te uiraʻa. Faʻatae ra Ietu i terā uiraʻa, ia, i tāna iho mau pipi. E ʻoutou. E aha tō ʻoutou hiʻoraʻa, ʻo vau? ʻO vai vau? Teie nei ʻo Petero tei pāhono, pāhonoraʻa tano. Hei, ʻo ʻoe te Metia, te Tamaiti a te Atua ora. E te parau ra Ietu ia Petero ē, te pāhonoraʻa tā ʻoe e pāhono mai, e ʻere nō roto mai hoʻi ia ʻoe iho. Nō mai rā i tōʻu Metua ra i te raʻi. Terā te auraʻa, ʻua faʻauruhia ʻo Petero i taua taime ra e te Vārua Maitaʻi. ʻIa tae anaʻe ra tātou e pae ʻīrava i muri mai, te taime i faʻahiti ai ʻo Ietu, e au ia i haere i Ierutarema. ʻIa tae vau i ʻō, haʻamāuiuihia vau, haʻapohehia vau. E i te toru te mahana e tiʻa faʻahou mai au, te faʻaroʻoraʻa o Petero i terā parau, nā ʻō ra i rave ihora ʻo Petero ia Ietu. Nā te tahi nā ʻō ra paʻi e prendre à part. Nō te mea ʻua ruʻe Petero i terā huru parau. Teie nei, pū nei tātou i te parau tā Petero, parau, tē nā ʻō ra Petero, e rave i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha ʻoe e pohe. ʻEiaha ʻoe e pohe. Teie nei, hiʻo nei paʻi tātou. Te manaʻo o Petero. Mai te peu e feruri taʻata nō tātou. E manaʻo tano. Tano, tano. Nō te mea tōna hinaʻaro ʻia pohe tōna Fatu. ʻO Ietu. Teie nei, e aha rā tā Ietu i pāhono? ʻAita ʻo Ietu i parau ā ia Petero, mai nā mua, mai terā e pae ʻīrava nā mua atu. Terā parau tā ʻoe e parau ra e nō ʻō mai te Atua ra, ʻaita. Nā ʻō ra ʻo Ietu, haere ʻē atu ʻoe Tātane. E manaʻo tano. ʻŌpuaraʻa maitaʻi. ʻIa te hiʻoraʻa a te taʻata. Te taʻata. Terā rā i taua taime ra. E pae noa ʻīrava i muri mai, taua taime ra, e ʻere atu ra Petero faʻahou nā te Vārua o te Atua i arataʻi. Nā te vārua o Tātane, nō reira ʻo Ietu i parau ai ia Petero ē, haere atu ʻoe Tātane. Terā tātou te mea ʻōhie. Haere tātou i roto i te Tāmuera i te pene 2, roto i te Faufaʻa Tahito. Tāmuera i te pene 2, Tāmuera 2, pene 6. I roto i terā pene 6, maoti rā ia, terā ia faʻahoʻiraʻa o Tāvita i te ʻāfata faufaʻa. Haʻapoto noa. Teie nei tuʻuhia te ʻāfata faufaʻa i niʻa i te pereʻoʻo, mea hutihia e te puaʻatoro. Tāpeʻahia atu ra nā hōʻē taʻata i topa. Eria. Tuʻuhia te ʻāfata faufaʻa i niʻa i te reira tāvere, hutihia e te puaʻatoro. E te ʻīrava 4, Tāmuera 2, pene 6, te ʻīrava 4, te haʻapāpū mai te ʻīrava ē, e ʻere mea pāpaʻi noa hia mai terā. Tē vai ra tōna faufaʻa. Tē nā ʻō ra ē, e pereʻoʻo tāvere, ʻāpī, chariot neuf. Neuf. Tere atu ra te mea, arataʻihia atu e te puaʻatoro teie nei tāvere, ʻāfata faufaʻa tō niʻa. Nō te mea rā te purōmu, purōmu ʻōfaʻifaʻi, ʻōfaʻifaʻi paha. E tae i te hōʻē vāhi. Nā te ʻōfaʻi nā kō te o terā vāhi. E piti nā taʻata, ʻāpeʻe ra te tāvere. Hōʻē i mua, e hōʻē i te ʻaoʻao. E terā i te ʻaoʻao, ʻo Uta tōna, Uza. E tae ra i te hōʻē vāhi, te vāhi parauhia nā kō, mai te huru ʻāueue riʻi paha tāvere. Teie nei mataʻu atu ra te taʻata ē, ʻia topa te ʻāfata faufaʻa i raro, ʻia parari. E aha tāna ʻōpuaraʻa, ʻōpuaraʻa maitaʻi. Terā rā. Tāpeʻa. Tae ana tātou i te ʻīrava 7. Tōna noa iho pohe. Tē nā ʻō ra e riri te rahi tō Iehova. I taua taime ra pohe atu ra taua taʻata. E ui ia tātou, e aha te tumu? E aha paʻi te tumu? ʻŌpuaraʻa maitaʻi e tāna. E, terā tātou? E, ʻoia ia. E, mea fifi roa, nō reira, nehenehe tātou e manaʻo ē, terā mea maitaʻi. ʻĀreʻa rā i mua i te Atua, e ʻere mea maitaʻi. Exact. ʻOia ia. Nō reira, e au hoʻi te Vārua o te Atua, nō te tauturu ia tātou, ʻia tuatāpapa tātou i te parau a te Atua. E noa atu i roto i tō tātou oraraʻa atoʻa i te mau mahana tātaʻitahi. E au te Vārua o te Atua. Nō te mea tātou i teie mahana, tō tātou e hau tiki te ʻāporo i te roro, te feruriraʻa. ʻIa ʻite te mau mea tā tātou e hiʻo nei, ʻia ʻite te mau mea tā tātou e hauʻa nei, ʻia ʻite te mau mea tā tātou e parau nei, ʻia ʻite te mau mea tā tātou e faʻaroʻo nei. Te reira. Mau ʻūputa anaʻe te reira e ō mai. E ō ai roto i te feruriraʻa, roto i te roro. Nō reira tā pāpaʻiraʻa i roto i te Māteri, Māteri pene 4, ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra e tīaʻi maitaʻi ʻoe i tō ʻoe ʻāʻau. E te ʻāʻau nā roto i te reo Hepera, e ʻere tō ʻōna i roto i te māfatu, ʻaita, roto i te roro. Garde ton cœur plus que toute autre chose. Nō te mea, i ʻō tātou e feruri ai, i ʻō tātou e māʻiti ai, exact, i ʻō tō tātou e faʻaoti ai, e māʻiti. ʻO vai tā tātou e māʻiti? ʻIo. E, nō reira te pae hopeʻa, enfin, i tā tātou tuatāpaparaʻa, i roto i te hepetoma, tē nā ʻō ra te māramarama, te tumu o te mau ʻaroraʻa. Te mea, te vāhi, tā te tiaporo e aro, ʻaore, parau mau tei niʻa i tō tātou upoʻo, terā ʻaroraʻa tupu e tae mai i teie mahana, e aro atoʻa ra te reira, i roto i tō tātou roro. Nō te mea ʻite mai te tiaporo ē, nā terā vāhi, e arataʻi te taʻatoʻaraʻa o te tino. Exact, e, te reira. E? Nāna e feruri, nāna e māʻiti. Nō reira, haʻuti ʻōna i ʻō, nā roto i te aha, nā roto i te mata, nā roto i te ihu, nā roto i te vaha, nā roto i te tariʻa. Nō reira, pāpaʻi Māteri parau ai, i roto i te pene 4 i te ʻīrava 23. Tīaʻi maitaʻi tō ʻoe ʻāʻau. E? Nō te mea, mai roto mai iāna, te puna o te ora. E roto i te, māuruuru nō te mau haʻamāramarama tā ʻoe e te ʻorometua Roger. Tē nā ʻō ra paʻi i te Taramo 119, 126, tē nā ʻō ra, ʻo te taime teie e Iehova ʻia faʻatupu i te parau au, ʻua faʻaʻore hoʻi rātou i tā ʻoe ra ture. E tē nā ʻō ra te feiā i faʻaruʻe i tā ʻoe ra mau ture, tei roto i te ʻīrava 118, pene, Taramo 119, ʻīrava 118, tē nā ʻō ra, te feiā i faʻaruʻe i tā ʻoe ra mau ture, ʻua taʻataʻahia e ʻoe i raro, e mea faufaʻa ʻore hoʻi tō rātou paʻari. E te vāhi, te ʻīrava e nehenehe e faʻaitoito ia tātou, tē nā ʻō ra, i roto i te ʻīrava 130, tē nā ʻō ra, te heheuraʻa o tā ʻoe ra parau, e noaʻa i te māramarama, e noaʻa hoʻi i te taʻata, i te ʻore ra. E ʻere ānei, te ʻorometua Noho, te heheuraʻa i te parau a te Atua e roaʻa ai i te māramarama. ʻOia mau te reira, parau pāpū te reira, ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō te heheuraʻa i te parau a te Atua. I tā tātou i ʻite, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, i roto i tō tātou ao i teie mahana, nō te mea tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi, te parau i pāpaʻihia, ʻaore rā te parau a te Atua, tō tātou pāruru. E, ʻia ʻite tātou ē, te mea mātāmua roa, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te parau a te Atua, te Atua terā e paraparau mai ra ia tātou. E te vāhi fifi ra tā tātou i ʻite nei i teie mahana, tē ravehia mai nei te tahi noa mau tuhaʻa i roto i te parau i pāpaʻihia. Teie nei, e tumu, ʻeiaha te mau ʻīrava parau tātou ē, ʻeiaha te mau ʻīrava ʻia tito, e au tātou ʻia pāheru pauroa i te mau manaʻo e vai ra i roto i te reira tumu parau, ʻia ʻore te parau a te Atua ʻia manaʻohia ē, tē faʻahapa ra te tahi i te tahi. Nō te mea, te reira te manaʻo rahi e vai atoʻa ra i teie mahana. Tē nā ʻō ra te tahi ʻīrava ē mai terā, tē nā ʻō mai nei te tahi ʻīrava ē mai terā. Tei hea tā tātou e faʻaroʻo, tei hea tā tātou e peʻe. Nō te aha, nō te mea ʻua ʻohi-noa-hia mai te vāhi e manaʻohia ra e mea maitaʻi, e te mea tano aʻe nō tātou. Nō reira, te hōʻē te reira o te mau haʻapiʻiraʻa e tātou i tāpeʻa mai, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te hōʻē ʻīrava, e au tātou ʻia ʻimi pauroa i te mau manaʻo e tūʻati ra i te reira parau, e te tano rānei, e ʻaita rānei te reira mau manaʻo e faʻahapa ra i te tahi atu mau manaʻo. ʻUa hape anaʻe, ʻaita te Pīpīria i hape, tā ʻoe tātara i hape. Tei hape. I roto i te Petero 2 i te pene 3, e tē ʻō atu ai teie ʻīrava, Petero 2 i te pene 3 i te ʻīrava 15 e te 16, faʻaararaʻa teie nā Petero. Tē nā ʻō ra ē, e parau ʻoutou i te faʻaʻoromaʻi rahi o tō tātou Fatu ra, e ʻo te ora ïa. Mai tā tō tātou taeaʻe here ra, mai tā Pauro i pāpaʻi mai iā ʻoutou na, i te paʻari hōroʻahia mai iāna ra. E tei roto atoʻa i tāna mau ʻepitetore i te parauraʻa mai i teie nei mau mea. E mea ʻimi taiʻata hoʻi i te tahi pae, tā te feiā haʻapiʻi-ʻore-hia ra, e te pāpū ʻore ra, i ruri ʻē, mai tā rātou i ruri ʻē i te mau parau i pāpaʻihia ra, riro atu ra ei pohe nō rātou. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra Petero iā tātou ē, tē vai ra iho ā te mau taʻata ʻo tē tāmau nei te ruri ʻē i te parau i pāpaʻihia. E te reira parau, ʻua tae roa mai teie mahana atoʻa iō tātou. Ruri ʻē ra i te parau i parauhia. Te hōroʻaraʻa i te tahi manaʻo ʻē, i roto i te parau i parauhia. E i ʻō nei, te parau nei Pauro, te parau nei Petero i ʻō nei ē, ʻua riro te reira ei pohe nō rātou. Nō reira tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te mau parau iā tātou, faʻaitoito mai ra iā tātou ē, ʻa faʻaea i te mea i pāpaʻihia. ʻEiaha tātou e uiui faʻahou. Nō te mea, tā te reira atoʻa e tūraʻi ra iā tātou i muri iho ē, te tumu hinaʻarohia ra e faʻaʻano, ʻaore rā e hiʻo i te hiʻoraʻa e tua, nō te mea tē vai ra te tahi mau hinaʻaro tō tātou, tā tātou e hinaʻaro ra e faʻatiʻa. E te reira te fifi, e ʻimi ïa tātou i te mau ʻīrava e tano, nō te faʻatiʻa i te reira mau huru. E ʻia hiʻo tātou i te parau a te Atua, mea māramarama maitaʻi tāna mau arataʻiraʻa. E tē hinaʻaro nei ʻōna i te mau taʻata atoʻa, ʻia roaʻa iā rātou te ʻāʻau faʻatura, e te ʻāʻau i te mea i pāpaʻihia. Te tahi ia manaʻo. Māuruuru te ʻorometua Noho, ʻorometua Roger, tē nā ʻō ra paʻi i te Taramo 119, ʻīrava 160, tē nā ʻō ra, e parau mau tā ʻoe mai te mātāmua mai ā. Mai te ao e parau ia ʻoe te ʻorometua Noho, ʻaita e tauiraʻa. E tā ʻoe ra mau faʻaauraʻa parau-tiʻa ra, e vai ā ia, e a muri noa atu. E te ʻīrava 142 tē nā ʻō ra, ʻo tā ʻoe ra parau-tiʻa, e ʻore ia e mure. E tā ʻoe ra parau, tā ʻoe ra ture, te parau mau noa iho ia. E ʻere ānei, te reira mau faʻanahoraʻa a te Atua, te parau-tiʻa, te ture, ʻaita paʻi e nehenehe e taui, mai te mātāmua mai ā, e a muri noa atu. Mai te peu e hoʻi tātou i terā ʻāmui faʻahiti e aru, hōnere ra, e topa i te Tāmuera 2 i te pene 6, ʻīrava 6 e te ʻīrava 7, nō te hoa taʻata ʻo Uta i pohe ʻōna. Teie nei i te parau mau, tē hinaʻaro mau te Atua, te ʻāfata faufaʻa, e te taipa i te reira, nō tōna vairaʻa mai i roto pū i tōna nūnaʻa. E ʻita teie ʻāfata faufaʻa e au ʻia faʻautahia i niʻa i te hōʻē tāvere, noa atu e tāvere ʻāpī roa, e huti e te puaʻatoro, e te tei. Tō te Atua faʻanahoraʻa i te parau nō te nei te fenua nei, e nō hau atu nō te ʻāfata faufaʻa. E au te ʻāfata faufaʻa ʻia amohia e nā taʻata e maha. Nā reira tātou, tē hinaʻaro te Atua terā. ʻĀreʻa rā, teie rā faʻanahoraʻa, faʻanahohia mai e Tāvita, maoti rā, ʻia hurihia te ʻāfata faufaʻa i niʻa i teie nei tāvere, e te haʻapāpū ra te ʻīrava maha, noa atu e tāvere ʻāpī. Mā tōna manaʻo ē, tae noa atu i rā, teie taʻata atoʻa e ʻāpeʻe nā muri ana, e mea maitaʻi terā. E hiʻo nei hoʻi, mai te peu e hiʻo noa tātou mai terā, mai te mea ra, ʻaita e fifi, tāvere ʻāpī teie. Terā, tē hinaʻaro mau te Atua, eʻita te ʻāfata faufaʻa e tuʻu nei i te tāvere ʻāpī, nā te tāvere ʻāpī, ʻia amohia rā ʻoia e nā taʻata toʻomaha. Nā tātou, ʻia parau nei te Atua mai terā. Amen. Mai terā hoʻi. E mai te ʻōmuaraʻa mai, tae mai ai te mahana e a muri noa atu. ʻIa parau te Atua mai terā. Nō te mea te Atua, e ʻere te Atua tauiui noa. Mea tātou. Ha? Manaʻo tātou i te ʻero i te ʻohipa i te mahana, mea tātou mai terā. Ananahi nei ʻua tau. E rave tātou i te ʻohipa, e te reira te reira e tae mai te mahana. E rave tātou i te ʻohipa, tae noa atu i te parau nō te ʻĒtārētia nō te faʻaroʻo. Rave tātou i te ʻohipa, te mea e au ia tātou. E rite i te ʻō rāveʻa tā Tātani faʻaʻohipa, te faʻaʻōhieraʻa. E? Nō reira e tū e ʻōna ki te taʻata, e mea mai terā, e mea ʻohipa rahi roa. Rave noa tātou mai terā. E? E te reira terā rāveʻa tā Tātani i hinaʻaro i rave i niʻa ia Ietu. E, terā tātou i roto i te Mātaio i te pene 4. E? Parau roa nō Tātani ē, ei, terā rāveʻa tā pātireia atoʻa. Tū noa mai ʻoe e turi mua ia. ʻOti. Nō ʻoe, pauroa terā. E mea ʻōhie roa, e ʻōhie roa. Turi. E? Mea ʻōhie roa. Mea ʻōhie roa. Terā rā. E te manaʻo e te muri mai a Tātani. ʻAita e ʻoaʻoa e hani i te tātauro. E? Manaʻo ʻino terā. Terā te fifi rahi ra i muri mai. Tō Tātani e hinaʻaro, ʻia ʻore Ietu ʻia pohe. Pohe atoʻa tātou i teie mahana, ʻaita tō tātou tiʻaturi, ʻaita Ietu ʻaita i pohe, voilà. Nō tōna pohe haere i te Tamaiti a te Atua. Tōna hinaʻaro e haʻamori mai te Tamaiti a te Atua iāna. E te pāhonoraʻa a Ietu i niʻa iāna, ʻoe anaʻe taʻata tā ʻoe e haʻamori. Te Atua anaʻe. E nō reira, e tae atu mai tātou i roto i te Hepera i te pene 13 i te ʻīrava 8, terā rā 10 tō Ietu inanahi ra, i teie mahana, e a muri noa atu. I tōna taui, e? Nō te reira teie ʻīrava i roto i te Taramo 119 e parau ai ē. Nō reira, taiʻo nei tātou i te Taramo 119. Taiʻo nei tātou i te Taramo 119. Nā ʻīrava e piti mātāmua, e? Nā ʻīrava mātāmua e piti, maoti rā ia, tē vai ra te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa, e? Heureux, e ao, e? E maitaʻi te taʻata ʻia haʻapaʻo i te aha, ʻia haʻapaʻo i te parau a te Atua, i roto i tōna oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. E taiʻo nei tātou i terā Taramo taʻatoʻa 119, 176 rahiraʻa ʻīrava. 176 rahiraʻa ʻīrava. Te parau pinepine, ʻaita e nehenehe e taiʻo. E? E aha te taʻo pinepine i te hoʻi mai i roto? E? Taiʻo nei tātou nā atu i te reo farāni, tē vai ra tā parau e commandement. Tē vai ra tā parau e loi. Hoʻi e, terā nā parau e piti. Te mea pinepine i te hoʻi mai, haʻatātā pauroa te ʻīrava, nā ʻīrava 176. Hoʻi e, te mau faʻaueraʻa a te Atua. Te ture a te Atua. E? E? Ia, ia. E, te tātou i te mau ʻīrava e hōroʻahia mai 105, maoti rā ʻua riro te parau a te Atua, E rāmepa i tōʻu nei ʻāvae. E tiʻarama. Tiʻarama i tōʻu nei ʻēʻa. ʻOia ia. ʻOia, nāna e arataʻi ia tātou, te mau mahana tātaʻitahi o tō tātou oraraʻa. E parau faʻaʻore roa teie tā tātou tuatāpapa nei. ʻOia ia. E te tumu nō te mea, parau te reira nō te ora mure ʻore. ʻAore rā, e parau teie, te reira, nō te pohe mure ʻore. Nō reira, tē vai ra te manaʻo e faʻahiti i roto i te mea, nā Manuera arataʻiraʻa nā tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, tē nā ʻō ra ē, te mau taʻata e pohe i te pohe mure ʻore. ʻAore rā te mau taʻata e pau. ʻEiaha nō te mea, ʻaita rātou e nehenehe ʻia ʻite i te parau mau. ʻEiaha rātou e nehenehe, ʻaita rātou e nehenehe ʻia ʻite i te parau mau. ʻAore rā i te tuatāpaparaʻa i te parau mau. E nehenehe te reira, e nō te reira i fifi ai rātou. ʻEiaha nō te mea ʻaita rātou e nehenehe. Tae i tōna auraʻa, i te pae roa noa i te mau taʻata i tātara i te parau a te Atua. E nehenehe te reira. ʻAita rātou hinaʻaro. Te reira. Hōroʻahia te fānaʻo i roto i te mau taʻata atoʻa. ʻIa nehenehe ʻia ʻite i te hinaʻaro mau o te Atua, e ʻia mātau i te Atua, ʻia ʻite ʻo vai rā te Atua, ʻo vai mau rā te Atua, mai te hea mau tōna huru. ʻOia hoʻi te faʻaʻite mai mai roto ia Ietu Metia, e ʻo vai atoʻa Ietu Metia, terā rā, ʻaita rā rātou i hinaʻaro. ʻAita rā, e parau i faʻaʻite iho ra. Nō reira rātou i pau ai, nō reira atoʻa rātou i fāriʻi ai i te pohe mure ʻore. E nō reira, nō reira te ʻīrava tā e haʻamanaʻo ra i te mea, maoti rā i roto i te Ioane i te pene 5. Te ʻīrava 39, e te ʻīrava 40. Taiʻo tātou te ʻīrava. Ioane i te pene 5, ʻīrava 39, e te ʻīrava 40. Ioane i te pene 5. Ioane i te pene 5, ʻīrava 39, e te ʻīrava 40. Tē nā ʻō ra, tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra, nō te mea, tē manaʻo na ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira. ʻO tē faʻaʻite ia iāʻu ʻo taua mau parau ra. E ʻite rā, ʻite rā, taiʻo ia ʻoe, ʻīrava 40. Tē nā ʻō ra i te ʻīrava 40, eʻita rā ʻoutou e haere mai iāʻu nei i te ora hoʻi nō ʻoutou. ʻOia. ʻAita ʻoutou e hinaʻaro haere mai iāʻu nei, ʻia roaʻa te ora. Te ora i teie mahana, e te ora mure ʻore. Nō reira te taʻata e pau ai, nō reira te taʻata e fāriʻi ai i te pohe mure ʻore, nō te mea, ʻeiaha nō te mea ʻaita rātou e nehenehe ʻia ʻite i te parau mau i roto i te parau a te Atua, terā rā, ʻaita rā rātou hinaʻaro ʻia tiʻaturi i te parau a te Atua. Mai tā Tātani hoʻi e faʻaʻite mai tō tātou nā metua mātāmua. Tiʻaturi atu ra nā metua mātāmua tō tātou i te parau haʻavare a Tātani. Eʻita ʻōrua e pohe, terā rā e riro mai rā ʻōrua mai te Atua ra te huru. E tae mai i teie mahana, tē tiʻaturi nei ā te rahiraʻa o te taʻata i teie mahana e parau nō tō mai. ʻEita te parau a te Atua e taui. ʻAita. Hōʻē ā ʻōna inanahi, i teie mahana mai tā tātou tē ʻite ra i rāʻau aʻe nei ra. E tē nā ʻō ra, tuatāpapa ʻoutou, tē ʻite ra ʻoutou te reira te parau mau. Tē nā ʻō ra, e Taramo tā ʻite iho nei i rāʻau aʻe nei ra, e parau mau tā ʻoe mai te mātāmua mai ā. Terā hiʻoraʻa tā ʻoe hōroʻa i ʻāruʻe ra nō terā ʻāfata faufaʻa. ʻOia mau, tē haʻamanaʻo ra tātou ē, i te taime ʻa hinaʻaro ʻo Nadab e Abihu, terā e piti nō tamariʻi tā ʻĀrona e pūpū i te tūtia. Tē nā ʻō ra, tūtia différent, taʻa ʻē i te au ʻia pūpūhia. ʻUa rave rāua, ʻaita rāua i auraro i te hinaʻaro o te Atua, ʻua rave rāua mai tā rāua hinaʻaro ra. Mai iā Taina rāua ʻo Apera. Taina rāua ʻo Apera. Voilà, mai tāna hinaʻaro, voilà. Parau nō te haʻamori, ʻeita paʻi, e ʻere paʻi mai te reira. ʻEita. ʻUa parau anaʻe te Atua e ture tāna, e au ʻia arataʻihia. Mai te reira. E hinaʻaro ai te Atua mai terā, e ʻere nō te haʻavī ia tātou, ʻaita. ʻIa aro tātou ʻia moʻe, tō te Atua hinaʻaro, nō tōna here rahi ia tātou. Mai te hōʻē metua ʻo tē here i tāna tamaiti, tāna tamariʻi. Nō te mea ʻua ʻite te Atua e mea maitaʻi aʻe nō tātou. Nō te mea i te ātea ʻōna. ʻIa peʻe anaʻe tātou i terā ʻēʻa, e arataʻi ʻōna i terā, terā tōna hotu. ʻIa peʻe anaʻe tātou i terā ʻēʻa, terā tōna hotu i muri mai. ʻEita ʻōna e tae mai. E nō reira tē vai ra hōʻē pāpaʻi Materi. Taiʻo mai tātou i tā Materi, pene 16 i te ʻīrava 25. Mau ʻīrava mātauhia. Materi pene 16? E te ʻīrava 25. 16, ʻīrava 25. Tē nā ʻō ra, e hape ā te taʻata i te ʻēʻa e mea tiʻa, ʻo te hopeʻa rā, ʻo taua ʻēʻa ra, ʻo te pohe ia. ʻAita atu. E hape ā ia te taʻata. Tē nehenehe paʻi tātou, tē nā ʻō ra te ʻAhiri paʻi ʻaita te parau a te Atua, nāhea paʻi e arataʻi ia tātou i teie mahana. ʻAhiri ʻaita te parau a te Atua, e ʻahiri, voilà. ʻAhiri paʻi tātou, e ʻere ānei te ʻorometua noho. E aha te huru, parau a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, te arataʻiraʻa i te mau taʻata hara mai ia tātou, i te hinaʻaro o te Atua. Māuruuru, mai tā tātou i te parau a te Atua, ʻua riro te parau a te Atua e arataʻi, e faʻaitoito, faʻaʻao. Amen. I tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻUa ʻite tātou ē te hinaʻaro o te ʻenemi ra, te haʻamāmūraʻa i teie parau, tāpiriraʻa i te vaha o te Atua, ʻia ʻore te Atua e paraparau faʻahou mai ia tātou. Teie nei, nā roto i tāna mau tōtōāraʻa, nā roto i tāna mau herepata e rave mai nei, tē riro nei tātou atoʻa i te tahi mau taime i roto i te reira mau faʻanahoraʻa. Teie nei mai tā e parau hoʻi ra ʻoe ra, te taʻahiraʻa mātāmua, te pārahiraʻa i te pure. ʻĀpiti i te hōroʻaraʻa i te taime, i te ʻimiraʻa i te mau pāpaʻiraʻa, i te faʻaturaraʻa i te mau pāpaʻiraʻa, i te vāhi i viri ra ʻōna i te vairaʻa, e te faʻaauraʻa i tō tātou oraraʻa i teie mau parau. Nō te mea i teie mahana ra, tē ʻite ra tātou ē, e rave vau mai tāʻu e hinaʻaro, e rave vau mai tāʻu e manaʻo ra, e ʻia tae anaʻe i te hopeʻa, ʻua ʻite tātou ē, e aha rā te hotu i muri mai. Teie nei rā, tē hinaʻaro nei te parau a te Atua e faʻaitoito ia tātou i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, te mea i pāpaʻihia, ʻa tiʻaturi anaʻe, nō te mea, teie mau parau ʻua ʻite te Atua i te mea maitaʻi aʻe nō tātou. Amen. E ʻua ʻite ʻōna e tāna hinaʻaro ra, ʻia nehenehe tātou ʻia ora, e ʻia faʻaau i tō tātou oraraʻa i teie nei mau parau. Nō te mea te fifi rahi terā i tupu i roto i te ʻanotau pōiri, i te tuatāpapa, e tātou i te ʻohipa i tupu i roto i te ʻanotau pōiri. ʻUa faʻahaerehia mai te faito o te mau tītauraʻa o te ʻevaneria i raro, nō te faʻatanoraʻa i te taʻata. E, ʻia haere mai te tau te Reformatio, ʻōpua aʻenei rātou e faʻahoʻi iho ā i te parau a te Atua i tōna vairaʻa, e ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaitoito i te tāpapa i te mau tītauraʻa, tā te ʻevaneria e tīaʻi mai ra ia tātou. Teie nei, te hinaʻaro o te ʻenemi i teie mahana, ʻia nehenehe tātou, pēneiaʻe paha ʻeiaha tātou e faʻaruʻe i te oraraʻa teretetiano, e rave noa ra rā tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa nō rāpae mai, nō te faʻatano i roto. E te riʻariʻi, te ʻohipa e tupu ra i teie mahana, ʻia paraparau tātou i te parau nō te ʻānoʻiraʻa, te parau nō te naneraʻa. ʻAita ʻōna e riri ra ia tātou e haere tātou i te pure. ʻAita ʻōna e riri ra ia tātou ʻia rave tātou i te tahi mau ʻohipa maitaʻi. Tāna rā hinaʻaro ra, ʻia nehenehe rā tātou ʻia rave i te tahi mau ʻohipa, tei au paha i tō ʻoe hinaʻaro, nō te mea, ʻia tātou i te taime i tāmatahia ʻo Atamu rāua ʻo Eva. Terā manaʻo i tō Tātani e tūraʻi ia Atamu rāua ʻo Eva ʻia tiʻaturi i tō rāua iho pūai. Tiʻaturi ia rāua iho. Tiʻaturi i tō rāua ʻaravihi. Tiʻaturi i tō rāua mau maitaʻi. Tiʻaturi i tā rāua mau tāreni. Tiʻaturi i tā rāua mau taoʻa hōroʻa. E, nō te reira Tātani parau, ʻua ʻite te Atua i te mahana ʻōrua e ʻamu ai, e riro ʻōrua mai te Atua atoʻa ra te huru. Nō reira, ʻaita e faufaʻa nō ʻōrua i tiʻaturi iāna. Tiʻaturi noa ʻōrua ia ʻōrua, tiʻaturi ʻōrua i tō ʻōrua pūai, tiʻaturi ʻōrua i tō ʻōrua mau maitaʻi, nehenehe ʻōrua e manuia i roto i tō ʻōrua oraraʻa. E ʻia taiʻo anaʻe rā tātou i roto i te Iosua i te pene 1 i te ʻīrava 8, mea huru taʻa ʻē riʻi tā te Atua parau ia Iosua. Terā taime tei ʻotiʻa nō te tomo i roto ia Tanaana, e teie te parau tā te Atua e parau ra ia Iosua, ʻeiaha roa te puta ture e taʻa ʻē i tō ʻoe. Amen. ʻĀpiti, manaʻoraʻa nā ʻoe i te ruʻi e te ao. ʻĀtoru, haʻapaʻo maitaʻi ā ʻoe i tei pāpaʻihia i roto ra. E ʻātoru, tē nā ʻō ra, i reira ʻoe maitaʻi ai, i reira ʻoe manuia ai i roto i tō ʻoe oraraʻa. Terā tōna auraʻa, e pūʻohu anaʻe vau i teie parau, te faʻahoʻi faʻahou ra hoʻi te taʻata i roto i terā Atua, i roto i terā mana poiete tei hāmani iāna, ʻia ʻore ʻoia ʻia tiʻaturi iāna iho ē, e nehenehe ʻōna e faʻanaho i te mau mea atoʻa nā roto i tōna ʻaravihi, tōna pūai. E te reira te manaʻo o te parau a te Atua i teie mahana, tē hinaʻaro ra te parau a te Atua e faʻarirohia ʻoia aʻe tō tātou pāruru, i mua i te mau tōtōāraʻa, i mua i te mau naneraʻa i teie mahana. E te reira, e au tātou ʻia ara maitaʻi i te reira i te anotau hopeʻa, nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tātou i teie mahana, ʻaita e taʻa ʻē faʻahou ra. I te manaʻo nei i teie mahana e nehenehe noa e rave, nehenehe paha, e te uiraʻa ra e ui, ʻua fāriʻi mai rānei te Atua. E, te reira. Te reira atu ra ia te vāhi fifi. Te nehenehe tātou e rave i te mau ʻohipa maitaʻi, mau ʻohipa pūai, mau ʻohipa rahi i raro aʻe i teie raʻi, te uiraʻa ra e ui, tē ʻitehia mai rānei te reira. ʻUa fāriʻi mai rānei te Atua i te reira. E nā tātou ia te reira e faʻaitoito, i te faʻariro i te parau a te Atua, ei pārururaʻa nō tātou, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Māuruuru e te ʻorometua Noho, e te ʻorometua Roger, e ʻere ānei mea ʻoaʻoa ia parau te Atua ē, i roto i te mau pāpaʻiraʻa a Taramo ē, ʻo tā ʻoe ra parau, e parau mau noa iho, e tā ʻoe ra ture, e tiʻa ia i te vairaʻa, vai ā e a muri noa atu. E ʻere ānei te reira te fifi i rotopū ia Tātani e te Atua, te parau nō te ture, ʻaita Tātani hinaʻaro ʻia auraro ʻo te taʻata i te ture a te Atua. Nō te mea, te ture a te Atua e arataʻi te reira i te taʻata i te ora. E tāna hinaʻaro, te hōroʻaraʻa i te mau faʻahaparaʻa i roto i te feruriraʻa, ʻia ʻore te taʻata ʻia ora. E ʻere ānei, te reira te fifi e orahia ra e te mau feiā faʻaroʻo i teie tau. E ʻere ānei? Mea rahi roa te mau arataʻiraʻa a Tātani e arataʻi ra hau roa atu nei te parau nō te ture a te Atua. Faʻaʻite ora tātou i te parau ʻāruʻa ra, te piti o te ture, ʻia ʻoe haʻamori i te ture o te rau faʻaʻorehia. Te ura, mea fifi. E te 10 o te ture, maoti rā vāhi nā rōpū, teie nei taiʻo nei tātou, 10 atoʻa. Te vai ra te ture a te Atua. E tā te taʻata. E te vai ra te ture a Tātani, nē, tātou parau te ture a Tātani. Bon, parau mau faʻaʻohipa Tātani teie nā te mau taʻata, mau tiʻa faʻaroʻo e haere atu. ʻA tahi ā faʻanahoraʻa tā Tātani. ʻOia te tauiraʻa, te mea i pāpaʻi, ʻāreʻa rā te ture, nā te Atua e pāpaʻi nei nā papa ʻōfaʻi e piti. ʻAita te Atua e hōroʻa i te taʻata ʻē nō te pāpaʻi i te reira ture tāna. ʻAre tātou te faufaʻa rahi. ʻA tahi, te piti, te tō faʻahaparaʻa tā Tātani, parau ra ē, nō, i ʻō tātou i te ʻere te mea ʻohie, ʻohie, e tūraʻi ʻoia i te taʻata, ʻia haʻapaʻo i te ture, mā te manaʻo ē, e ora ʻoe nā te haʻapaʻoraʻa i te ture. Terā tātou, e te mea ʻohie. Te reira te fifi. Te reira te fifi. Te fifi tā te taʻata paʻi, te manaʻo. ʻIa peʻe taʻata i te manaʻo o Tātani, te hinaʻaro ʻōna taʻata ʻahito i te Atua i raro, e ʻere ānei, nō te mea, te hinaʻaro o Tātani rā, ʻia ʻore te taʻata i haʻamori faʻahou i te Atua. E haʻapaʻo noa ana te taʻata i te ture, mā te manaʻo ē, e faʻaorahia ʻōna nā te reira, i reira Tātani nā ʻoe, ʻaita, ka mau taʻata, tā ia, tō tātou manaʻo rā, haʻapaʻo i te ture, nō te mea e faʻaorahia rātou nā te ture. Terā tātou te faʻahaparaʻa, e mea ʻohie, e te reira te mea, e hape riʻi tō tātou i roto. Terā rā, te reira mau ʻīrava i te parau a te Atua, e tae noa tātou i te puta ʻEfetia, ʻEfetia, te pene 2, e taiʻo paha tātou i te ʻīrava, taiʻo mai tātou. Nō te mea tē nā ʻō ra i te haʻapiʻiraʻa tā tātou ē, te mau manaʻo taʻata i rāpae au i te mau pāpaʻiraʻa. Ana ka te hapehia ai. E paʻi. ʻEfetia te pene 2. Ā, ʻEfetia te pene 2. Mai te ʻīrava 8, e tae atu i te ʻīrava 10. Te vai ra vetahi, haʻapaʻo noa rātou i te ʻīrava 8. Terā rā, mai tā tātou i faʻahiti ē, e au parau a te Atua ʻia taiʻohia, ʻia faʻaauhia i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. ʻIa noa e rave noa i te hōʻē ʻīrava, ʻua noaʻa i te reira. ʻAita. Taiʻo na tātou i te ʻEfetia i te pene 2, te ʻīrava, mai te ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo. E ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai rā ia e te Atua. ʻĪrava 8 terā. Faʻaorahia tātou, nā roto i te aroha mau te Atua, e maoti rā, nā tō tātou faʻaroʻo, i te faʻaroʻo. ʻĪrava 9. Tē nā ʻō ra, e ʻere i tō te ʻohipa. ʻAita atu ra ʻo te taʻata nei e teʻoteʻo ra. E ʻohipa a te aha, e ʻohipa a te ture. Terā e ora tātou ʻia ara maitaʻi. ʻĪrava 10. Mai te peu faʻaea tātou i niʻa i te ʻīrava 8 e te ʻīrava 9, nā hea tātou ʻia. Oti, nā ʻoe noa, faʻaorahia vau, nā roto i te aroha mau te Atua, nā roto i tōʻu faʻaroʻo, nā ʻoe te reira. ʻAita. Tē nā tātou i te ʻīrava 10. E ʻia tōpō atoʻa terā, ʻia tōpō atoʻa terā, nā hea parau nā. E ʻāmui ra, ʻāmui ra i te parau tā Pauro e pāpaʻi i ʻō nei. Tē nā ʻō ra, ʻīrava 10. ʻO tātou hoʻi. ʻO tātou hoʻi. Tāna ʻohipa i hāmanihia e te Metia ra, iā Ietu, ei rave i te parau maitaʻi. ʻO tei faʻaau-ātea-hia tātou e te Atua, e ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo. ʻO te auraʻa o teie nei ʻīrava 10, ʻoia ia, ʻua hāmanihia tātou nō te Metia, e? Terā rā, tē vai nei te mau ʻohipa maitaʻi tā tātou e au ʻia rave, e? E au ʻia rave, ʻeiaha nō te mea ʻua faʻaorahia tātou. Nō te mea te mau ʻohipa, te haʻapāpū ra nei i roto i te ʻīrava 10, e ʻere te reira mau ʻohipa maitaʻi e nā tātou hoʻi e faʻatupu, ʻaita. Faʻaineine ʻē na te Atua i te reira. Faʻaʻite ra te ʻīrava. E? Terā, nā tātou rā, faʻaʻorehia tātou, faʻaʻorehia tātou. Teie nei, tē ani mai ra te Atua ia tātou ē, haʻapaʻo ʻoe, te mau ʻohipa maitaʻi, tā ʻoe i faʻaineine nō ʻoe, tā ʻoe e au ʻia rave. ʻEiaha nō te mea e ora ʻoe i te reira, ʻaita, faʻaʻorehia ʻoe e au. Nā roto i te Metia, nā roto i tōʻu aroha mau, tā ʻoe i faʻaʻite mai roto i te Metia. E nō tō ʻoe faʻaroʻo, nō tō ʻoe tiʻaturi pāpūraʻa ē, ʻua pohe te Metia nō ʻoe. ʻOia ia. Nō reira, e ʻo Iakobo tō ʻoe terā e parau ra, e? Te faʻaroʻo noa, ʻaita e ʻohipa, faʻaroʻo pohe. Nō te mea tē tiʻaturi atoʻa ra te tiaporo. E? Teie nei, e aha paʻi ia te parau nō te ʻohipa i roto i te reira parau? ʻAita. Nā te ʻohipa e faʻaʻite mai ē, ʻua faʻaorahia vau. ʻEiaha rā nō te mea e ora vau nā roto i tōʻu haʻapaʻoraʻa i te ture, ʻaita. E te parau ra Ietu ē, i roto i te Ioane i te pene 15, te ʻīrava 15, mai te peu e nā te hinaʻaro, mai te peu ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu. E tōna auraʻa, mai te peu ʻua here ʻoutou iāʻu, ʻa haʻapaʻo ia i tāʻu mau ture. ʻOia ia, ʻia haʻapaʻo tātou i te ture, e hau atu nā ture 10, nō te mea ia, ʻua here tātou i te Atua. Exact, e ʻoia mau. ʻUa here tātou i te Atua, e ʻua here atoʻa tātou i tō tātou mau taʻata tupu. Nō te aha tātou e here ai i te Atua, nō te aha tātou e auraro ai i te Atua, nō te mea ʻua faʻaora ʻoia ia tātou mai roto mai te pohe. Mai roto mai te faʻatītīraʻa a te hara. E nō te mahana ʻua tiʻamā tātou, e tō tātou ʻiteraʻa ē, ʻua here te Atua ia tātou e tae roa i te hōroʻa i tāna tamaiti fānau tahi. Nō reira tātou i haʻapaʻo ai i te ture. Nō tō tātou here i te Atua. Nō te mea ʻua faʻaora ʻoia ia tātou. Tātou, voilà. Nō te mea e tae noa tō tātou i nā ture 10 tei faʻahiti i roto i Exodo i te pene 20. E tae noa mai i te Teuteronome i te pene 5. E taiʻo mai teie nei tātou i te mau ʻīrava mātāmua. Hou te ture, e te parau mātāmua tā te Atua e parau. E ia, nō te mea faʻaora mai au iā ʻoe, mai roto mai te tītīraʻa i ʻAifiti. ʻAifiti, exact, te reira. Teie nei rā, haʻapaʻo ʻoe i tāʻu ture, tāʻu ture 10. ʻOia ia. Te mau rāveʻa tā Tātani faʻaʻohipa nei, ʻoia, te mau taʻata haʻapaʻo i te ture. Nō te mea manaʻo ra rātou e faʻaorahia rātou nā roto i te ture. Hōroʻa ʻōna i te reira manaʻo. E, nō te taʻata e faʻaʻino ai. ʻAi, mau taʻata haʻapaʻo ture terā. ʻAita. ʻIa haʻapaʻo ai tātou i nā ture 10 a te Atua, nō te mea, faʻaʻite tātou nā roto i te reira, tō tātou here i te Atua, tō tātou here iā Ietu. ʻIa haʻapaʻo ai tātou i te ture maha atoʻa, ʻia haere tātou i te mahana tāpati, tāna i faʻanaho mai, nō te mau taʻata atoʻa. E ʻere tātou haere haʻapaʻo i te mahana tāpati, tītū te mahana o te hepetoma, ʻia faʻaorahia tātou, nō te mea ʻua faʻaorahia tātou i te aroha mau o te Atua, e nā roto i tō tātou faʻaroʻo iā Ietu Metia. ʻOia, ʻoia mau te ʻorometua Roger, tē nā ʻō ra te Itaia, tē nā ʻō ra i te ture, i te parau. Tā rātou, pene 8. Voilà, pene 8, voilà, tēnā. ʻIa ʻore rātou i haʻapaʻo i te ture nō te pōiri i nā reira ai rātou, e ʻere nā tātou e parau ra, nā te ʻīrava hoʻi e parau ra. E te hōʻē, tē tae atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou mau parau. Ananahi tātou e tuatāpapa mai, e tē nā ʻō ra ʻo te hōʻē o te mau faʻanahoraʻa tā te tiaporo e rave ra, tē nā ʻō ra te Atua ʻia rave, ʻia ʻore ʻoutou i auraro, ʻia ʻamu ʻoe i terā māʻa, e roaʻa te pohe. E ʻite ra tātou i teie mahana, te mau haʻapiʻiraʻa tē nā ʻō ra, eʻita ʻoe e pohe, haʻavāhia rā ʻoe i roto i te vāhi tāmāhia ʻoe, purgatoire, e muri iho, ʻaita anaʻe hoʻi ʻoe e māra, haʻavāhia ʻoe dans l'enfer, i hāte. E tāmā anaʻe ʻoe, e haere, e ʻere paʻi mai reira te faʻanahoraʻa a te Atua. Te reira. Voilà, ʻua parau te Atua e pohe ʻoe, ʻaore rā e ora ʻoe. ʻAita e vāhi e tāmāraʻahia e hana atu, e ʻere ānei, terā ānei, te ʻorometua Noho, te tahi noa tau miniti, voilà. Mā manaʻo riʻi hopeʻa, te hopeʻa ra tā tātou paraparauraʻa, mā manaʻo riʻi hopeʻa, mā manaʻo faʻaitoito. Māuruuru maitaʻi, e paraparau tātou i parau nō te ture a te Atua ra. Te ʻohipa mea riri roa nā te tiaporo ā. ʻOia ia. Te paraparau nō te aroha, nō te maitaʻi, te hā, te tiaporo e riri tātou. ʻIa paraparau rā tātou i te parau ture a te Atua, e ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te puta Apotarupo i te pene 12, i te ʻīrava 17. Te parau a te Pīpīria, e riri roa aʻera te teni, ʻo vai te teni, Tātani. Riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, ʻo vai taua vahine ra, te ʻĒtārētia a Ietu Metia. Tē nā ʻō ra ē, riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi. Te toeʻa. Toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tei hā. Tei haʻapaʻo i te ture a te Atua, e te parau faʻaʻite. a Ietu Metia. E ʻia haere na mai tātou i roto i te pene 14 i te ʻīrava 12, tē ʻite ra Ioane i terā pupu taʻata, tē haere ra nā mua i tōna mata. E teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tē tāpeʻa i te ture a te Atua, te parau a te Atua, e ʻoia Ietu. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te riri rahi o Tātani, nō te mea tē ʻite mai ra ʻōna ē, tē vai ra teie pupu taʻata, e tāmau ra i te amo o te ture a te Atua, nō te mea ʻeiaha moʻa ia tātou te ture a te Atua, te nātura terā o te Atua, te huru terā o te Atua. E te hinaʻaro rahi o te tiaporo i teie mahana, ʻia ʻore te taʻata ʻia amo faʻahou i te nātura, i te huru o te Atua. E nō reira i roto i te puta, i roto i te Itaia pene 58, ʻīrava 12, tē parau ra te Pīpīria, e piʻihia ʻoe te patu ʻāua parari. E ʻua piʻihia tātou i teie mahana e mau patu ʻāua parari, nā tātou e haere patu i terā mau vāhi tei taʻahihia i raro. E ʻua ʻite tātou ʻua ʻia te hōʻē o te mau ture o te taʻahihia i raro i te ʻāvae o te taʻata, maoti rā te maha ia. Nō te reira te parau poro mātāmua o te merahi o te ʻApotarupo pene 14, i parau ai ē, piʻi huaraʻa te reo ē, mataʻi i te Atua e faʻahanahana iāna. ʻIa pūʻohu na ʻoe i te parau, maoti rā e fifi haʻamoriraʻa. E hinaʻaro ra te tiaporo i haʻamorihia ʻōna. E hōʻē anaʻe parau vau ē, e hōʻē anaʻe faʻanahoraʻa e nehenehe e ʻitehia i te parau te haʻamoriraʻa i te Atua poiete, mea nā roto hoʻi ia i te auraro-raʻa, i te faʻaturaraʻa i te mahana tāpati, maoti rā te hitu. E nō te rave parau i rave ra ē, ʻia tuatāpapa tātou i te parau nō te ture a te Atua, eʻita te tiaporo e ʻāfaro. E riri rahi tōna tarara, e au tātou ʻia faʻaitoito i te faʻaara, e faʻaara, e faʻaara, ʻua piʻihia tātou e terā reo tē piʻi haere ra te mea te parau o teie nei ao. Nei te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite ē, teie Atua, ʻaita te Atua i ʻimi noa aʻe te ʻino nō te taʻata. ʻUa ʻimi ra nō te taʻata atoʻa. E ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, ʻia faʻaitoito mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia riro terā pupu taʻata hopeʻa. ʻĀmene. Faʻaoraraʻa, e tua atu ai tātou iāna e haere mai, e tīaʻi maoro noa na mātou iā ʻoe. Māuruuru i te ʻorometua Noho, ananahi fārerei faʻahou ā tātou, e mau hoa here, ananahi fārerei faʻahou ā tātou, e terā noa te hora, hora 10 e tae noa atu hora 11, e tuatāpapa faʻahou ā tātou, tumu parau, haere faʻahou ā tā tātou tuatāpaparaʻa i mua, nō niʻa i te mau parau i pāpaʻihia. ʻOrometua Roger, mā manaʻo riʻi hopeʻa nō te faʻaitoito, hou ʻoe e faʻaoti mai i tā tātou paraparauraʻa nā roto i te hōʻē pure. Māuruuru. Taiʻo noa atu i te ʻīrava, nā puʻe ʻīrava nō tātou, e muri aʻe faʻaoti atu ai tātou i tō tātou pure. Tē nā ʻō ra i roto i Torinetia 1 i te pene 2, Torinetia 1 i te pene 2, taiʻo tātou mai te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 11. Torinetia 1 i te pene 2, mai te ʻīrava 10 tae atu i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite mai ra te Atua ia tātou i taua mau mea ra, i tōna Vārua. E ʻimi hoʻi te Vārua i te mau mea atoʻa nei, e te mau mea hohonu atoʻa a te Atua ra. ʻĪrava 11, tē nā ʻō ra, ʻo vai hoʻi tē ʻite i te mau mea a te taʻata nei, maori rā ʻo te vārua taʻata i roto iāna ra. E te piti o te tuhaʻa o teie nei ʻīrava 11, e te haʻapāpū mai tātou e au hua te Vārua o te Atua, te haʻamāramarama mai tātou i te hinaʻaro mau o te Atua i roto i tāna parau, tē nā ʻō ra, ʻoia atoʻa. ʻOia atoʻa te mau mea a te Atua, ʻaore roa te hōʻē i ʻite. Maori rā ʻo te Vārua o te Atua. E parau faufaʻa rahi terā nō tātou. ʻĀmene. Nehenehe tātou e māramarama i te parau a te Atua. Tauturu tātou i te mau mahana tātaʻitahi huru atu ā, te tau faʻaineineraʻa nō tātou, i taua mahana ra tā tātou i teie nei mau te atu hiraʻa mai tō tātou Fatu, tō tātou Faʻaora Iesu Mesia. Faʻaoti rā tātou i tō tātou pure. Te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou iā ʻoe nō tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo tē arataʻi maitaʻi mai mātou i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. E nō te faufaʻa rahi o teie nei parau, ia mātou e au ʻia ʻite. Maoti rā parau teie nō te ora mure ʻore, ʻaore rā nō te pohe mure ʻore. E tē hōroʻa mai nei ā ʻoe ia mātou tātaʻitahi i te fānaʻo. E māʻiti mātou, ʻo vai tā mātou e faʻaroʻo, ʻo vai tā mātou e auraro, e ʻo vai tā mātou e tiʻaturi, e ʻo vai atoʻa tā mātou e haʻamori. Tāna rā pāpū ia mātou, e tae roa mai i teie mahana, mai roto mai ā i tā ʻoe parau mau. Maoti rā, ʻo ʻoe anaʻe ʻo tē tiʻa ia mātou ʻia haʻamori. ʻO ʻoe te Atua, ʻo ʻoe te Atua ora, ʻo ʻoe te Atua o te ʻī, te aroha, e te hāmani maitaʻi. E ʻua tae roa iā ʻoe te hōroʻa mai i tā ʻoe Tamaiti fānau, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora, Iesu Mesia. ʻIa pohe nei te tātauro, E te toru te mahana ʻua tiʻa faʻahou i te mahana, tē ārai ra ʻoia nō mātou, i niʻa i te raʻi, i roto i te vāhi moʻa roa, te tetene i niʻa i te raʻi. I nehenehe mātou, e nehenehe e faʻatae atu i te mau taime atoʻa o tō mātou oraraʻa, i te aniraʻa iā ʻoe, i mua i tō ʻoe aro. Nō reira tā mātou aniraʻa iā ʻoe, tō mātou Atua i teie nei mahana, maoti rā, tāmau ā ʻoe i te arataʻi maitaʻi ia mātou. Nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mau ʻīrava tā mātou i taiʻo nei, e hua tō ʻoe Vārua nō te arataʻi ia mātou i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. ʻIa nehenehe mātou ʻia pāpū maitaʻi terā mea maitaʻi i mua i tō ʻoe aro, terā mea ʻino i mua i tō ʻoe aro, terā parau mau, terā nō mai iā ʻoe ra, terā e haʻavare, terā nō mai iā Tātani ra, nō te mea tei roto noa ia mātou i teie nei ʻaroraʻa i roto i te Metia e ʻo Tātani. Nō reira, tauturu ā ʻoe ia mātou tātaʻitahi, tae noa atu i tō mātou mau hoa atoʻa, ʻo tē peʻe maitaʻi mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau i te mau mahana tātaʻitahi. Tauturu ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia tāpeʻa i teie nei mau parau atoʻa. E faʻaitoitoraʻa ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. E huru atu ā i roto i te tau tā ʻoe e hōroʻa nō mātou, e faʻanaho nō mātou. ʻIa faʻaineine mātou, ʻia ineine mātou nō taua mahana rahi ra tā mātou i teie nei, maoti rā, te hoʻiraʻa mai, e te reo fātataro nō tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora Ietu Metia. Nō reira, tā mātou aniraʻa iā ʻoe. Tē pāruru ra ʻoe ia mātou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana. E haʻamaitaʻi ā ʻoe ia mātou, tae noa atu i tō mātou mau hoa atoʻa i roto i te iʻoa o Ietu Metia, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. Mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.